بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Я АллахӀ, хила вай вӀашагӀкхетар. Бакъдолча Дала барт цхьа болба вай, бакъдолча хӀаман тӀа, нийса долча хӀаман тӀа. Дала ший дина тӀа долаш, дохк болба вай, ший дина тӀа долаш, кхолхо болба вай. Дала йоах Къуръан тӀа: «واتقوا يوما لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون». Кхералаш, йоах Дала, цу денах кхералаш, لا بيع فيه, шийна чухь базараш хургйоацаш долаш долча денах кхералаш, йоах Дала. Шийна чухь базараш хургйоацаш долаш долча денах кхералаш, йоах Дала Къуръан тӀа. «ولا خلة ولا شفاعة», новкъостий хургбоацаш дола ди дий цу дийнахьа а Даьлах, цу денах а Даьлах кхералаш, йоах Дала. Цу денах а Даьлах кхералаш, шийна чухь новкъостий хургбоацаш долча денах а, шийна чухь базараш хургйоацаш долаш долча денах а, цу денах Даьлах тахан дунен чухь кхералаш, йоах Дала. Тахан дунен чухь вай фу ду аьлча, вайна хӀама тӀакхаьчача, новкъостий дӀакӀалвоаккхаргвоаций? Ай, тайпа токхам дӀакӀалвоаккхаргва, сиха базар дӀавахе, базар е, наьха хӀама дӀатохаргвоаций, цхьан къематдийнахьа дӀатохаргдац. Къематдийнахьа фу де деза да шийна тӀадоагӀа мерчи, мерчи дӀа ма даьнна, дийца дохка да. Мерчи дӀадаьнна, фу де деза да аьлча, дикагӀа дӀадала деза да. Сага ший дикагӀа дӀадала деза да. Нагахьа санна дӀадала дикагӀа деций, нагахьа санна вонаш хьатӀаэца деза да цунна. Зулам дӀадаьлча цунна, вонаш хьатӀаийца жожагӀате веза ва цунна, жожагӀате такха валлалца, жожагӀате вала веза ва цунна, Дала лорадолда цунах. ТӀаккха из мича хана кхерале веза аьлча, дунен чухь кхерале веза цунах. Дунен чухь кхера веза цу хӀамаех. ХӀана, къематдийнахьа из кхалхар да дӀатакха. Вай аьннача тайпара кхалхар да из къематдийнахьа. Ший дикагӀа дӀадала деза, дикагӀа дала деза хӀама вай ваций вай. Вонаш мел дукха да, дикагӀа мел кӀезига да, тӀаккха хьай долаш дола дикагӀа дӀа а денна, цун вонаш тӀаийца жожагӀате хьакхелча, из банкрот хилар из да деций? Дунен чура банкрот ца йоаккх. Проблема йолаш хӀама дац, къематдийнахьа хургйола банкрот еций хилар. ТӀаккха вай ма аллара пайхамар, عليه الصلاة والسلام, пайхамар вай дагадоахкаш а, вай жожагӀате дахар кхераш а, вайла сагот хиннав элча, عليه الصلاة والسلام. Вайла сагот хиннав пайхамар. Вай жожагӀате дахар кхераш, вай ялсмале дахаш бакъахьа хеташ, пайхамар чӀоагӀа геттара сутара хиннав вай иман дилар, вай жожагӀатенах кӀалхардалара пайхамар, عليه الصلاة والسلام, геттара чӀоагӀа сутара хиннав из. Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام, гой хьона, ший дунен чура дӀаводача хана аьннад пайхамара из: «بلغوا عني ولو آية», согара цхьа аят кхоачашде, нахага дӀакхоачашделаш, аьннад цо. Согара цхьа аят дӀакхоачашде нахага, цхьа аят дий, из мукъа дӀакхоачашде нахага, дӀакхоачашделаш, аьннад пайхамара. «بلغوا عني ولو آية», цхьа аят мукъа дӀакхоачашделаш нахага, согара, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вай бийца болаш бола пайхамара асхьабаш, царна пайхамар мишта дувхавезав, цар пайхамара масал гӀо даьд, бусалба дин дахьаш, уж мичахьа хьакхаьчаб? Ай? Дербенте хьакхаьчаб, кхаьчаб бийций, ислам дахьаш, Дербенте хьакхаьчаб. Шоай мел дола хӀама дӀадита, вай бусалба хилча бакъахьа хеташ, уж Дербенте хьакхаьчача хьабаьхкаб уж ислам дахьаш. ТӀаккха цар атта хьадена дий Мерседес тхайна. 600 Мерседес тхайна дена дац дена дий, трёхэтажный цӀен ношки. ХӀамаш денад цар из ислам? Даьден хала денад цар из. Латаш а, тохаш а, моцал а, хьогал а, йӀовхал а, шелал а, из еррига хӀама луш цар бусалба дин вайга хьакхоачашдаьд цар. Даьла раьза хилва царна, цар вай бусалба дин хьакхоачашдаьча, АллахӀ раьза хилва царна. Даьла раьза хиннав царна, бакъдар аьлча, дика деций, уж АллахӀа раьза хиннаб. Даьла раьза хиннав царна. Дала царна кхоана къематдийнахьа йоккха йоал кийчъяьй царна Дала, царна Дала шийгара. Цхьабакъда уж АллахӀа раьза хиннаб, мишта раьза хиннаб Дала шоашта деннача долча ниӀмата, цу ниӀмата раьза хиннаб уж Дала. Вай вийцача тайпара Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Ӏаламнаха дукха жайнаш аьнна даьд цар, аьлар цар. ХӀана, цар даь хӀамаш доккха доландаь. Цар яь йолаш йола заслугаш бусалба дина цар даь гӀо доккха доландаь, дукха жайнаш аьнна даьд цо хьалха баха пайхамара асхьабех. Дукха са яь варгвоацаш, дукха хьадисаш дийцад вай пайхамара, Абу Бакр мел веза ва пайхамара гарга, пайхамара ма масал из лаьрхӀа ва, пайхамара цун ма масал сий даьд, пайхамара Абу Бакр мел накъаваьннав, из вай дукха хьадисашка хьоахадаьд вай. Цхьабакъда пайхамара вай аьннача тайпара ший дунен чура дӀаводача хана вай жожагӀате дахар кхерарах тарра, ше дӀаваьнначул тӀехьагӀа вай кегадалар кхерав пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Ше дӀаваьнначул тӀехьагӀа вай юхамаччахьа далар кхерав пайхамар, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха пайхамара белгалдаь хьааьннадац пайхамара, Абу Бакр вут аз аьннадац цо. Цхьабакъда хьадаьхка дола хьадисаш вай фу аьлар хьокхам беш. Абу Бакр Сиддикъ паччахь хургва шоана яхаш, хьукам беш даьхкад, хьадаьхкад пайхамарагара, хьадисаш даьхкад, Къуръан аяташ даьхкад, Къуръан аяташ а, эрсий меттала аьлча, прямой маӀан долаш дий, Дала Къуръан аят доссадаь дац, прямой маӀан долаш, Абу Бакр Сиддикъа хьайна тӀехьа паччахь виталахь аьнна. Цхьабакъда косвенно оал, эрсий меттала косвенно указывать деш, пайхамара хьадисаш даьхкад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Къуръан аяташ даьхкад, Абу Бакр Сиддикъа паччахь хила везаш хилар. ХӀана пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше валар-лазар кхийтта волча хана, валар-лазар ше кхийтта волча хана, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъага хьалха этте ламаз де аьннадар. Ӏаишата цун йоӀ, ай, Ӏумар ма вий цига, Ӏумара дайта ма де аьлча, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше яхача тӀара ца оалаш, элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъ оттаваьв наха хьалха этте ламаз де. وأخرج ابن عساكر عن محمد بن زبير, яхаш пайхамара асхьаб хиннав, цунах дийца хьадис да. قال: أرسلني عمر بن عبد العزيز, вахийтар со, йоах, إلى الحسن البصري волча вахийтар со, йоах. Мухьаммад ибн Зубайр, пайхамара асхьаба воӀ ва из, Мухьаммад ибн Зубайр. قال: أرسلني عمر بن عبد العزيز, вахийтар со, йоах, إلى الحسن البصري волча вахийтар со, цо, أسأله عن أشياء, цхьацца дола хӀамаш цунга хатта аьнна вахийтар со, йоах. فجئته فقلت له: اشفني فيما اختلف الناس فيه. Иштта дег чура шеко дӀаяьккха са, аьлар цо, нах шийна тӀехьа башха баьнна долаш дола хӀама дий, цу тӀера шеко дӀаяьккха са, аьнна, аьлар цо. هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар варий, аьнна, хаьттар цо. استخلف أبا بكر, Абу Бакр юхе вита варий цо шийна тӀехьа паччахь, аьнна, хаьттар цо. فاستوى الحسن قاعدا, нийсвенна хьаухар, йоах Хьасан Басри. Нийсвенна хьаухар из, йоах, цунна хаьттар. وقال: أفي شك هو؟ Шеко чу хьо, аьлар цо. Шек ваьнна ва хьо цу хӀамах? والله الذي لا إله إلا هو, шийна гӀулакх де хьакъ долаш АллахӀ воацаш Даьлах дув буъ аз хьона, аьлар цо. لقد استخلفه, Даьла элчано вита ма витав из паччахь, аьлар цо. ولهو كان أعلم بالله, Даьла тхона, асхьабашта юкъе Даьла эггара дикагӀа вовзаш ма вар из Абу Бакр Сиддикъ, аьлар цо. وأتقى له, эггара чӀоагӀа Даьлах кхераш ма вар из Абу Бакр Сиддикъ, аьлар цо Хьасан аль-Басрес. وقد استنبط جماعة من العلماء, Ӏаламнаха цхьабола Къуръан аяташ дий, царех маӀанаш даьхар, йоах. Цхьабола, дукха болча Ӏаламнаха خلافة الصديق من آيات القرآن, Къуръан аятех цар Абу Бакр Сиддикъ паччахь хургволаш хилар дий, цар цу Къуръан аятех хьахайта, цхьацца Къуръан аяташ хьоахадаьд цар. فأخرج البيهقي, цо дийцад, عن الحسن البصري, цо дийцад цо. في قوله تعالى, Даьла дош да, Дала Къуръан тӀа: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه, хӀай иман дилла нах, шоай дин шо дита волаш вола саг, шоай динах юхакхийта волаш вола саг. فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. Дала, нагахьа санна шоай дин дита шо Ӏодахача, Дала шо а доацаш бола кхыбола нах хьабоалабергба, бар Дала шоана когаметта. АллахӀ царна везаш, уж АллахӀа везаш. Яъни Къуръан аят дар десса. ТӀаккха цо аьлар, Хьасан аль-Басрис аьлар, قال هو والله أبو بكر, Абу Бакр Сиддикъ ма вар из, аьлар цо, وأصحابه, цун асхьабаш ма бар уж. Нагахьа санна шо динах шо юхакхийттача, пайхамар хьавеначул тӀехьагӀа да, дукха Ӏарбий динах юхакхийттаб, дин дитад цар, дукха болаш болча Ӏарбаша. Дукха Ӏарбий вийца динах юхакхийта, дин Ӏокхессад цар. Цудухьа Дала йоах, шолда нагахьа санна шо дин дита шо юхакхийттар, шо дӀа а даьха, йоах Дала, ший дукха везаш, шийна дукха безаш бола нах байтаргба аз. Из Абу Бакр Сиддикъ вар, وأصحابه, цун новкъосташ ба, йоах пайхамара, Дала цига хьоахадаьд. Хьалгой жардир, ارتدت العرب, Ӏарбий динах юхакхийттаб, дин дитад Ӏарбаша. جاهدهم أبو بكر وأصحابه, Абу Бакра гӀазот дир царна, цун асхьабаша гӀазот дир царна, حتى ردوهم إلى الإسلام, бусалба дина уж хьабаххалца. وأخرج يونس بن بكير عن قتادة قال: لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дӀакхалхача хана, йоах, ارتدت العرب, Ӏарбий динах юхакхийттаб, Ӏарбаша шоай дин дитад. ТӀаккха فذكر قتال أبي بكر لهم, тӀаккха хьоахадир цо, йоах, Абу Бакра царна тӀом бар, إلى أن قال, ше алалца: فكنا نتحدث أن هذه الآية نزلت في أبي بكر وأصحابه. Из аят Абу Бакрагахьа ма дессад, цун новкъосташкахьа ма дессад, аьнна, къамаьл деш дар цо, йоах. فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه, Дала цун когаметта Даьла дукха везаш, уж АллахӀа безаш бола нах боалабергба яхаш бола Къуръан аят, из Абу Бакрагахьа, цун новкъосташкахьа дессад яхаш ма дар цо, йоах. وأخرج ابن أبي حاتم عن جويبر في قوله تعالى: قل للمخلفين من الأعراب. Из цхьа аят дарий, цхьа аят дар из, вай Абу Бакр паччахь ва аьнна хьукам беш дола аяташ дий, цар маӀан даьха ала, из цхьа дар. ШоллагӀа дар малагӀа да аьлча, Дала йоах Къуръан тӀа: قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد. Уж цхьаболча бар гӀазот ара ца боалаш бисачул тӀехьагӀа, цхьацца бехказлонаш лаха, уж тӀехьататбаннача хана, цӀагӀа сайцача хана, Дала йоах: قل, Ӏа ала, йоах Дала элчанга, للمخلفين, гӀазот ара ца боалаш тӀехьататбанчарга ала, йоах, من الأعراب, Ӏарбашта. ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد, чӀоагӀа низ болаш болчарна духьал отта аьнна кхайкаргва шо. Яхаш дола Къуръан аят дессача, قال, цо аьлар йоах, Джувайбара аьлар йоах, هم بنو حنيفة яхаш дола тайпа да из, аьлар цо. ТӀаккха قال ابن أبي حاتم وابن قتيبة, цу шин Ӏаламсаго аьлар: هذه الآية حجة على خلافة الصديق. Абу Бакр Сиддикъ из халифа хургволаш хилар цу аято хьокхам бир йоах. ХӀана, из аят дессачул тӀехьагӀа, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа мара тӀабийха бац гӀазота Абу Бакр Сиддикъо. Цунна чу из аят дессад: قل للمخلفين, ستدعون, маьӀна да, тӀадийхаргда шо. Мича хана гот баьлча дийха, ши даьлча дийха, тӀадийхаргда шо, ва цӀагӀа сайца Ӏарбий бий, гӀазота ара ца болаш, цӀагӀа лачкъабаьлараш бий, шо тӀадийхаргда шо, чӀоагӀа низам дай болаш наха духьал отта, тӀакхайкаргба шуга. Саг кхайкаргба шуга, аьнна алар, из Абу Бакрагахьа дессад. وقال الشيخ أبو الحسن الأشعري, цо аьннад, цо йоах: سمعت أبا العباس, Абу Ӏаббас хеза сона, йоах, ابن شريح يقول: خلافة الصديق في القرآن في هذه الآية, Абу Бакр Сиддикъ паччахь хургволаш хилар укх аято хьама йоах. لأن أهل العلم أجمعوا على أنه لم يكن, вай хьона, بعد نزولها قتال دعوا إليه إلا دعاء أبي بكر لهم. ХӀана, Ӏилман ахӀлой бий, Ӏилман ахӀлой барт тайнаб йоах, على أنه لم يكن بعد نزولها, из аят дессачул тӀехьагӀа хинна ца хилар, قتال, тӀом хиннабац. Из аят дессачул тӀехьагӀа тӀом хиннабац. Абу Бакра баь тӀом мел боацар. Абу Бакра баь тӀом мара из аят дессачул тӀехьагӀа тӀом хиннабац. Цудухьа, значит, из аят Дала йоах Къуръан тӀа: قل للمخلفين, Ӏа дӀаала йоах Дала, тӀехьатеттабеннараш бий, хьа ца боагӀаш, гӀазота тӀехьатеттабенначарга дӀаала Ӏа, шо тӀадийхаргда шо, чӀоагӀа низам дай болаш болча кераста наха духьал отта, тӀадийхаргда шо яхаш бола аят, из дессачул тӀехьагӀа тӀом хиннабац. Абу Бакра заман чухь мара. Цо хьахайтар фуд? Абу Бакр ва из яхар ма дий из, веций, цун кхайкаргбар, бусалба наьха паччахь хургвар Абу Бакр Сиддикъ ва яхар да из. Хьал вай хьона Абу Бакр тӀадийхар, малаш да Абу Бакра фуд? قتال أهل الردة ومن منع الزكاة, закат лургдац аьнна юхакхийттараш а, дин дита, динах юхакхийттараш а, царна тӀом бе Абу Бакр вар тайпа. فدل ذلك على وجوب خلافة أبي بكر, цунах хьахайт йоах Абу Бакр халифа, бусалба наьха паччахь хургволаш хилар, цо аято хьахайташ да. وافتراض طاعته, цун мутӀахьа хилар фарз дарга. Цу Абу Бакр Сиддикъа мутӀахьа хилар фарз дарга. إذ أخبر الله تعالى, лакхаволча Дала хьааьннад, цу хана дӀавийрзар, цу хана хьа ца веначунна, يعذبه عذابا أليما, доккха Ӏазап лургда аз цунна, Дала хьааьннад. قال ابن كثير, яхаш Ӏаламсаго йоах, Ибн Касира йоах: ومن فسر القوم بأنهم فارس والروم. Уж румийцаш а, персаш а ба яхараш бий йоах. Цу аята маӀан доаккхача хана, уж Дала шо тӀадийхаргда яхаш бараш уж, фу яр, фариси, руми, римцаш а, персаш а ба яхараш бий йоах. فالصديق هو الذي جهز الجيوش إليهم. Абу Бакр Сиддикъ вар йоах царна тӀом беча хана цига эскар кийчъяь. Царна тӀом беча хана эскар кийчъяь Абу Бакр Сиддикъ вар йоах, цига дӀадахийта эскар кийчъяь Абу Бакр Сиддикъ вар. ТӀаккха وتمام أمرهم كان على يد عمر وعثمان. ТӀаккха цар болх дӀа мича хана чакхбаьлар? Ӏумара заман чухь, е Ӏусмана заман чухь, е дӀачакхбаьлар из болх. وهما فرع الصديق, тӀаккха Абу Бакр дӀаваьнначул тӀехьагӀа паччахь мала хиннав? Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб хиннав, Даьла раьза хилва цунна. Из аяташ да вай дувцаш дола Абу Бакр паччахь хургволаш хилар бусалба наьха. وقال تعالى, лакхаволча Дала йоах Къуръан тӀа, яхаш: وعد الله الذين آمنوا منكم, Дала шоана иман диллача наха чӀоагӀо яь Дала тӀаийцад шоана. وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамалаш яьчарна Дала чӀоагӀо яь тӀаийцад. Фу ийцад царна? ليستخلفنهم في الأرض, лаьттан букъа тӀа аз дай дергда шух. Лаьттан букъа тӀа аз дай дергда шух, аьнна Дала тӀаийцад йоах Дала Къуръан тӀа. قال ابن كثير, аьннад тӀаккха: هذه الآية, ер аят ма дий йоах Ибн Касира, على خلافة الصديق, Абу Бакр Сиддикъ халифа хургва шоана яхаш дола аят ер да йоах Ибн Касир яхача Ӏаламсаго. وأخرج ابن أبي حاتم في تفسيره عن عبد الرحمن بن عبد الحميد المهدي قال: إن ولاية أبي بكر وعمر في كتاب الله. Абу Бакр е Ӏумар е, уж бусалба наьха, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа бусалба наьха паччахьаш хургболаш хилар Даьла Къуръана тӀа дӀаяздаьд аьлар цо. Фу йоах Дала Къуръан тӀа? يقول الله, лакхаволча Дала йоах Къуръан тӀа: وعد الله الذين آمنوا منكم, Дала чӀоагӀо яь тӀаийцад хьона, шух иман диллачунна, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамалаш яьчунна, ليستخلفنهم في الأرض, лаьттан букъа тӀа аз дай дергда шо аьнна, Дала чӀоагӀо яь тӀаийцад. Из Абу Бакр ва Ӏумар ва. ТӀаккха وأخرج الخطيب عن أبي بكر بن عياش, وقال أبو بكر الصديق خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Бакр Сиддикъ, аьлар цо, خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара юхе вита вола паччахь ва из, في القرآن, Къуръан тӀа, аьлар цо. لأن الله تعالى, лакхаволча Даьла, يقول, яхаш ва АллахӀ, АллахӀа йоах: للفقراء المهاجرين إلى قوله أولئك هم الصديقون яхаш дола аят, из аят Абу Бакр Сиддикъагахьа дессад. Цу Абу Бакр Сиддикъагахьа Сиддикъ аьнна цох цӀи яьккхар, из харцлуш вац, аьлар цо. ТӀаккха أخرج أسد السنة في فضائله عن معاوية ابن قرة яхаш хиннав, قال: ما كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабаш ма бацар, йоах, يشكون أن أبا بكر خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу Бакр Сиддикъ пайхамара зихи вутаргволаш паччахь хиларах шеко болаш ма бацар асхьабаш, йоах. وما كانوا يسمونه إلا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара паччахь аьнна мара цӀи йоаккхаш бацар, йоах. Пайхамара паччахь аьнна мара цӀи, пайхамара зихи вита вола паччахь ва аьнна мара цӀи йоаккхаш бацар. وما كانوا يجتمعون على الخطأ ولا الضلال. Харцон тӀа гуллуш бацар пайхамара асхьабаш, харцон тӀа е дин долаш долча хӀаман тӀа гуллуш бацар уж. وأخرج الحاكم وصححه عن ابن مسعود رضي الله عنهما قال, аьлар Ибн МасӀуда: ما رآه المسلمون حسنا, бусалба наха дика долаш, бӀаргадайна долаш дола хӀама, дика хеташ долаш дола хӀама, فهو عند الله حسن, из Далла гарга дика да, аьлар цо. وما رآه المسلمون سيئا, бусалба наха во долаш, бӀаргадайна долаш дола хӀама, فهو عند الله سيء, из Далла гарга во да, аьлар. وقد رأى الصحابة جميعا, масса болча асхьабашта дийзар, асхьабашта хайнар дар, фу дар, أن يستخلفوا أبا بكر, Абу Бакр Сиддикъ бусалба наьха паччахь хургволаш хилар, из масса болча асхьабашта дийца долаш хӀама. ТӀаккха царна дика хеташ долаш дола хӀама Даьла дика хеташ ва. Царна хала, царна вайна во хеташ долаш дола хӀама во хеташ вар АллахӀ. وأخرج الحاكم وصححه الذهبي عن مرة قال: جاء أبو سفيان, Абу Суфьян вера, йоах, ابن حرب إلى علي, Ӏаьла волча вера из. فقال, аьлар цо, йоах: ما بال هذا الأمر, фу болх ба, фу бала кхаьчаб, аьлар цо, йоах цо, في أقل من قريش, Къурайш тайпах эггара кӀезигагӀа вар ваьнна оттавар. Абу Бакр Сиддикъ Къурайш тайпах ма вий, пайхамара даь-веший воӀ ва аьлар вай, аьлар цо. Пайхамарца вӀашагӀкхеташ да аьлар вай цун бух. ТӀаккха цо аьлар, тӀаккха фу хиннад Къурайш тайпан, хӀама эсала хӀама тӀа ца оттача, фу хиннад аьлар цо Къурайш тайпан. يعني أبا بكر, Абу Бакр ца оттача, фу тӀакхаьчадар аьнна. والله لئن شئت لأملأنها عليه خيلا ورجالا. Нагахь санна хьона дезе, аьлар цо, йоах, Ӏаьлага, говраш а, нах, берригаш нах гулбаргба аз хьона. Фу хиннад, ну чӀоагӀа кӀалдисача, аьлар цо, паччахь варта. ТӀаккха Ӏаьлас аьлар цунга: даим бусалба дина моастагӀа хиннав хьо, аьлар цо. إنا وجدنا أبا بكر لها أهلا, Абу Бакр мара цунна воагӀаш саг вац аьнна хеташ да тхо, аьлар цо. Абу Бакр Сиддикъ мара воагӀац, цу паччахь хилара Абу Бакр Сиддикъ мара воагӀаш вац аьнна, из хеташ да тхо, аьнна, човха из йоах Ӏаьлас, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа наха юкъе къовсамаш хиннад. Наха юкъе къовсамаш хиннад. Цу хана хиннаб во нах, фитнат чутувсаш бола нах, мунафикъ нах цу хана хиннаб. ТӀаккха пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьабараш шоай вар оттаве безам болаш хиннаб паччахь. Шоай паччахь оттаве, суннат царна присядни цига безам болаш хиннаб. ХӀанз а хулий, хӀара топ ши-ши имам оттаве, хулий? ХӀай? Аз аьнна оттаве веза. Динаш де къулбе Ӏан веза вацар, аз аьнна имам хила веза веза. Иштта хиннаб цу хана. رواه الشيخان, Бухари, Муслима дийца хьадис да, цо чӀоагӀа во эцар дий, цунца царна присяга оалаш, эрсий меттала аьлча присяга эцар, из паччахь эттачул тӀехьагӀа цунца присяга эцар. Из хьоахадаьд вай хӀанз. رواه الشيخان, Бухари, Муслима дийца хьадис да, أن عمر بن الخطاب, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб вар, йоах, خطب الناس مرجعه من الحج, хьажцӀа ший цӀавоагӀача наха хутӀба дийшар цо. فقال في خطبته, ший хутӀбатагахь къамаьл даьд Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба. Ӏумара аьлар: قد بلغني أن فلانا منكم يقول, яхаш хоза сона, аьлар, йоах, шух цхьацца бар яхаш къамаьл деш ба: لو مات عمر بايعت فلانا فلا يغترن امرئ أن يقول. Яхаш хоза сона, Ӏумар венначул тӀехьагӀа хьанехкаца чӀоагӀо ергйоах, хьанехкаца чӀоагӀо ергйоах, яхаш ший-ший нах оаш хьалхуддабеш хоза сона, аьлар цо, йоах. إن بيعة أبي بكر, Абу Бакра ийца йолаш йола чӀоагӀо, كانت فلتة وتمت، ألا وإنها قد كانت كذلك. Абу Бакра ийца йолаш йола чӀоагӀо, чӀоагӀъенна дӀаэтта йола чӀоагӀо ма йий из, аьлар цо. إلا أن الله وقي شرها, Дала хӀаьта а цунна тӀадоагӀа долча вонна Дала лораяь йола чӀоагӀо ма яр из, аьлар цо. وليس فيكم اليوم من تقطع إليه الأعناق مثل أبي بكر. Шо хьежачул тӀехьагӀа, аьлар цо, Абу Бакр Сиддикъ морг вар коравоагӀаргва ма вац шун. Мел чӀоагӀа гаьна шо дӀахьожий, Абу Бакр Сиддикъ морг вар коравоагӀаргва ма вац шун, аьлар цо. وإنه كان من خيرنا حين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вайна юкъе эггара дикагӀвар вар из, пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа, аьлар цо. ТӀаккха وإن عليا والزبير, бекъабенна хиннаб нах. Цу заман чухь пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа нах бекъабенна хиннаб. ТӀаккха Ӏаьлеи Зубайри, хиннав пайхамара ши асхьаб, Ӏаьла хиннав, Зубайр хиннав, ومن معهما, царца бараш а, تخلفوا في بيت فاطمة, пайхамара йоӀ ФатӀима йолча гулбенна хиннаб уж. وتخلفت الأنصار عنا, بأجمعها في سقيفة بني ساعدة яхача тайпан чу гулбенна хиннаб ансараш. Ансараш малаш ба аьлар вай? Вай ба аьлар ансараш Маккара арабаьха, Мадинате хиджрат даь дӀабахача тӀехьа Макке тӀаийцар ба аьлар вай. Пайхамара, цун асхьабаша Макка чу тӀаийцар ба аьлар вай ансараш. Уж цхьаннахьа гулбенна хиннаб. ТӀаккха واجتمع المهاجرون إلى أبي بكر, тӀаккха мухӀажирунаш бий, Маккара хиджрат даьраш, уж Абу Бакра царна бар йоах. فقلت له: يا أبا بكر, ва Абу Бакр, аьлар аз йоах, Ӏумара Абу Бакрага, انطلق بنا إلى إخواننا من الأنصار, ансараш болча гӀоргда вай. Ансараш болча дӀагӀоргда вай. ТӀаккха кхыдола хьадис да, Абу Бакри Ӏумари цхьана къамаьл дувцаш Ӏохайша багӀача хана саг вера йоах. Саг вена аьлар цо: يا ابن الخطاب, аьнна чукхайкар йоах. Ва Хаттаба воӀ Ӏумар, аьнна чукхайкар. Чу ма кхайканехь аьлар цо: إليك عني، إني مشغول, дӀавала, аьлар цо, со хьоца къамаьл де мукъа волаш вац со, сай къамаьлах воал со, аьлар цо. Из ма аьннинге аьлар вокхо тӀа, хьачукхайка, доккха зулам да хьона дергдолаш, хьо хьаара ца воале, аьлар цо. Хьаара ваьнна хьадийцар цо йоах, нах бекъабенна хилар дий, паччахь мел оттаргва нах бекъабенна хилар хьадийцар цо йоах. ДӀа ма дийцинге Абу Бакри Ӏумари, уж вай бусалба ансараш болча дӀабахар йоах, пайхамари Абу Бакр Сиддикъи. ТӀаккха فانطلقنا حتى لقينا رجلين صالحين. Цхьа дика ши саг кхийттар цо йоах наькъа дӀаволлаш хана Ӏумара. فذكر لنا الذي صنع القوم, наха юкъе хинна долаш дола хӀама цар хьадийцар тхога йоах, фу хиннад, мала хиннад. فقال: أين تريدون يا معشر المهاجرين؟ Мишта долхаш да шо, аьнна, аьлар цар йоах тхога. قلت: نريد إخواننا من الأنصار, ансараш болча долх тхо, тхоай вежарий болча долх тхо, аьлар оаха йоах цар. وقال: عليكم ألا تقربوهم فاقضوا أمركم يا معشر المهاجرين. Ма гӀо цига, аьлар цо йоах, чӀоагӀа доккха халахетар хургда шоана, ма гӀо цига, аьлар цо шинне йоах тӀаккха. ТӀаккха قلت: والله لنأتينهم, дахане ца дахача Ӏадмадац тхо, аьлар аз йоах Ӏумара. فانطلقنا حتى جئناهم في سقيفة بني ساعدة, уж гулбеннача метте дӀадахар тхо йоах, Бани СаӀида яхача тайпан юкъе гулбенна хиннаб уж. فإذا هم مجتمعون, берригаш вӀашагӀкхийтта гулбенна ба уж цига. وإذا بين ظهرانيهم رجل مزمل فقلت, тӀаккха тхо цу юкъе дӀачудахача йоах Ӏумара, цу юкъе цхьа эгавеш саг вар йоах. من هذا, малув ер, аьлар аз йоах тӀаккха. قالوا: سعد بن عبادة ва из, аьлар йоах, цу эгавеш вар. فقلت: ما له, фу даьд цунна, аьнна, хаьттар аз йоах Ӏумара. قالوا: وجع, могаш воацаш ва из, аьнна. فلما جلسنا قام خطيبهم فأثنى على الله بما هو أهله. ТӀаккха тхо Ӏохайшачул тӀехьагӀа хьавар цу ансарашта юкъе цхьанне къамаьл дийцар. Къамаьл дийца аьлар цо, хӀа, хутӀба тийшар цо тӀаккха. ХутӀба тийша, из мо хутӀба Далла хоастам бе, Далла хоастам бе, Далла шукр де ваьнначул тӀехьагӀа аьлар цо: أما بعد, аьлар цо. فنحن أنصار الله وكتيبة الإسلام, тхо ансаруллахӀ, тхо Даьла гӀончий да, аьлар цар. ХӀана? Ансар яхар, ансар яхар, ансар яхар гӀончо яхар да. ТӀаккха уж мухӀажирунаш тӀаийца, царна гӀо ма даьдий цар, цудухьа ший ансар аьнна цӀи яьккхай цар. Цар аьлар йоах тӀаккха, Ӏумара уж хӀама баьхкангехь нах бекъабенна бий, тайп-тайпара. Бекъабенна, мел паччахь оттаргва, цхьаболчар ший вар оттаву яхар, цхьаболчар кхы вар оттаву яхар. Абу Бакр Сиддикъ воацаш. ТӀаккха Ӏумара йоах, тхо дӀадахачул тӀехьагӀа нах гулбенна бар йоах, цу Бани СаӀида яхача гулбенна бар нах, тӀаккха тхо дӀачу ма даьллинге къамаьл дир йоах цар цхьанне хьалъэтта. Аьлар цо йоах тӀаккха, Далла хоастам беш, шоай ваьнначул тӀехьагӀа аьлар цо къамаьл дечо, аьлар: فنحن أنصار الله وكتيبة الإسلام, тхо бусалба тоаба я тхо, Даьла гӀончий да тхо, аьлар цо. وأنتم يا معشر المهاجرين رهط منا, ва мухӀажирунаш, аьлар цар, шо тхох цхьа тоаба я, аьлар цар, шо тхох да. وقد دفت دافة منكم تريدون أن تختزلونا من أصلنا وتحضنونا من الأمر. Тхо цхьа хӀама эшаде гӀерт шо, аьлар, тхо хӀама лохаде гӀерташ да шо. Тхо тхоай балха тӀара даха гӀерт шо, аьлар. Шо тха вежарий да, шоана юкъера кӀезига бараш бий, тхо хӀама дохаде гӀерташ да шо, аьлар. فلما سكت, из къамаьл даь йиставаьлча Ӏумара, أردت أن أتكلم وقد كنت زودت مقالة أعجبتني أردت أن أقولها. Цхьа сай вагӀаш йоах цун къамаьл ладувгӀаш, цхьа дика къамаьл кийчдаьдар аз йоах, къамаьл де аьнна. Цхьа кӀоарга къамаьл кийчдаьдар аз йоах Ӏумара. ТӀаккха из къамаьл де со безам болаш со волча хана, Абу Бакр Сиддикъ шийла кӀаьда вар йоах, шийла дикагӀа къамаьл ловш вар йоах Абу Бакр Сиддикъ. فقال أبو بكر, аьлар шийга йоах: على رسلك, сабар де, على مهلك, аьлар цо йоах Абу Бакра. فكرهت أن أغضبه, из эгӀазвигар лайцар сона йоах тӀаккха. Къамаьл кийчдир аз йоах цо, къамаьл дечул тӀехьагӀа, дика къамаьл кийчдир аз йоах цунна духьал де аьнна. Цхьабакъда тӀаккха цун къамаьл аз кийчдаьчул тӀехьагӀа Абу Бакр Сиддикъа, Абу Бакра аьлар сога йоах, сабар де аьнна. Абу Бакра эгӀазвигар лайнзар сога йоах, сабар дир аз. وكان أعلم مني, сол дикагӀа хургвар Абу Бакр Сиддикъ. والله ما ترك من كلمة أعجبتني من تزويري إلا قال في بداهته مثلها وأفضل منها حتى سكت. ВаллахӀи, йоах Ӏумара, аз кийчдаьча къамаьлах хоза къамаьл ма дар Абу Бакра даьр цу тӀа. فقال: أما بعد, тӀаккха Абу Бакра къамаьл даьр. فما ذكرتم فيكم من خير فأنتم أهله. Оаш дувцаш дола къамаьл бакъ луш, шо лерхӀаме да, шо дика нах да, шо Даьла гӀончий да, оаш шуга хӀама яхац, шо дика нах да, оаш мел дувцаш дола хӀама шуга доагӀаш да, шо дика нах да, аьлар Абу Бакр Сиддикъа. ТӀаккха Абу Бакр Садри аьлча: «وقد رضيت لكم أحد هذين الرجلين». Шин къонахчун, шоана яхача шин къонахчун раьза ва со, аьлар Абу Бакра. «فبايعوا أيهما شئتم», моллагӀча цу шин къонахчун шоай лайначун царна чӀоагӀо эца, из паччахь хургва шоана, аьлар Абу Бакра. «فأخذ بيدي وبيد أبي عبيدة بن الجراح», яхаш вола асхьабий са кулге хьалаьцар, йоах Абу Бакр Сиддикъас. Цул чӀоагӀа сона ца дезаш хӀама ма аьннад цу дийнахьа Ӏумара. ТӀаккха «فقال قائل من الأنصار», тӀаккха царна юкъера цхьанне аьлар, укхо ма аьннадий Абу Бакра, дика да хӀара. Шо оаш мел яхар бакъ да, шоана доагӀаш да, оаш мел даь дола дика хӀама, оаш бусалба дина даь ва, шоана доагӀаш да, аьлар, цхьабакъда хьал ший къамаьл дар Абу Бакра. ТӀаккха Абу Бакра даь къамаьл да, аьлар Абу Бакра. Ер Абу Ӏубайда ибн Жаррахь яхачун кулг хьалаьца, Ӏумара кулг хьалаьца, аьлар укхо, Абу Бакр Сиддикъо, укх шоана лайнача шиннех цхьа паччахь хургва шоана, шоай безам болчунца чӀоагӀо эца, аьлар цо. ТӀаккха из аьнначул тӀехьагӀа, «فقال قائل من الأنصار», цу ансарашта юкъе цхьанне аьлар тӀаккха, йоах: «منا أمير ومنكم أمير يا معشر قريش», ва Къурайш тайпа, аьлар цар, тхона юкъера цхьаъ хургва, шоана юкъера цхьаъ хургва, аьлар цар. Без обиды. Тхона юкъера цхьаъ хургва, шоана юкъера цхьаъ хургва, аьлар цар. Цхьаъ тхоай имам хургва, цхьаъ сай имам хургва. Хетарий вай? ТӀаккха «وكثر اللغط», оазаш дукха яьлар, йоах, тӀаккха. Из къамаьл ма хиллинге оазаш айяьлар, йоах, Ӏумара. «وارتفعت الأصوات حتى خشيت الاختلاف». Кхеравелар со, йоах, наха юкъе разногласие ергья хьо аьнна кхеравелар со. Вай кхеравой наха юкъе бохам ба, йоах. Кхеравелар со. «فقلت ابسط يدك يا أبا بكر», ва Абу Бакр, аьлар аз, йоах, тӀаккха Ӏумара, хьакховдал сога хьай кулг. «فبسط يده», ший кулг хьакховдадир сога. «فبايعته وبايعه المهاجرون». Аз чӀоагӀо ийцар цунца, хьо паччахь ма ва аьнна. Укхаза хьабаьхкачар чӀоагӀо ийцар, йоах, хьо паччахь ма ва аьнна. «ثم بايعه الأنصار», тӀаккха вокхар чӀоагӀо ийцар, йоах, Абу Бакр паччахь ма ва. «أما والله ما وجدنا فيما حضرنا أمرا هو أفقه من مبايعة أبي بكر». Цхьа хӀама гул ма деннадац тхо, йоах, цхьан хӀаман тӀехьа вӀашагӀкхийтта ма дац тхо. Цул дикагӀа оаха хьадаь хӀама ма дац, йоах, цу дийнахьа Абу Бакр паччахь оттавар. «خشينا إن فارقنا القوم», кхерадалар тхо, йоах, Даьллахьа, наха юкъе къовсам боале, нах бекъалой. ТӀаккха: «ولم تكن بيعة أن يحدثوا بعدنا ببيعة». Тхо дӀадаьнначул тӀехьагӀа цар кхы йолча харцахьа цар чӀоагӀо е, харцахьа цар паччахь оттавар, кхераш дар тхо, йоах. «فإما أن نبايعهم على ما لا نرضى», тхо раьза доацаш долча хӀаман тӀехьа оаха паччахь оттаве, «وإما أن نخالفهم», е тхо царна духьал довла аьнна оттавергвоацаш, «فيكون فيه فساد», тӀаккха наха юкъе бохам болаш. Царна везар оаха ца оттавича, тӀаккха тхона везар цар ца оттавича, тхона юкъе бохам баьнна, бохам хилар кхераш дар тхо, аьлар, йоах, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, Даьла раьза хилва царна. Из паччахь оттавар цо даь къамаьлаш а, цо йийша хутбаташ а, паччахь дӀаэттачул тӀехьагӀа, из Дала мукъ лахь тӀехьагӀа хьайциг йоажи. Дала ший иман, сабар лолда вайна, Дала нийса долда вай, Дала цар асхьабаш леладаь никъ лелабе, уж дукха беза, царна хьурмат де, Дала иман, сабар лолда. وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар. Дала ше нийса долда вай. Дала иман, сабар лолда вайна. Дала вай хӀама тоалолда. Дала бусалба наьха барт ма эгӀалда. Бусалба наьха хӀама ма талхалда. Бусалба наьха хӀама талхалда яхаш саг дика саг вац, вий вай? Де вац. Бусалба саг бусалба наьха хӀама тоалолда, бусалба наьха хӀама лакхдалда яхаш хӀама вий. ТӀаккха вай цхьацца, бакъдар аьлча, дика саг ва, шийна цхьацца хӀама хьатӀаийцача, вай сразу дегбухам бе, моттигаш лелабе вай. ХӀаьта саг ва, бакъдар аьлча, дика цхьацца дола дукха хьатӀаийцача, из дукха дӀадахьа, вай новкъостал деза яхар хет сона сага. Дукха хьатӀаийций, хьатӀаийцача хана вайна Абу Бакр Сиддикъ вувцаш ва. Цо даь къамаьлаш, цо хутбат ешача хана, цо фу яхад, Дала мукъ лахь, вай хьадешаргда вай, Дала аьнна дале. Цо фу яхад, цо нахага, цо яь еш йола эрсий меттала обращенеш, уж Дала мукъ лахь, вай хьаешаргья, цо фу къамаьл даьд, нах цо мишта яхад, нахага фу де яхад, цо фу мишта хила яхад, цо нахага, из хьадешаргда вай, вежарий. Хьажал, бакъдар аьлча, аз шоана хьалха аьннадар аз, хьалха вай дийцадар аз, хӀама вай фу дийцадар аьлча, хьажал, вайна, бакъдар аьлча, дика деза, хьажал, аз сай доагӀача хьакъехьа яхаш. Сайна доагӀача хьакъехьа яхаш. Цудухьа хӀара ший-ший голос, ший-ший укх дахача бусалба нах ма дий вай. Цудухьа хьажал, аз сайна доагӀача хьакъехьа яхаш. Сона, бакъдар аьлча, дика деза, укх юрта, АллахӀ ва шоана ховр бур а. Вай хӀама тоаденна ховш дика хет сона чӀоагӀа. Къаьстта бусалба наха хӀама тоаденна ховш дика да, цхьабакъда къаьстта вай дахаш йолча шахьаре хӀама тоаденна хилча сона дика хет шоана, вежарий. Кашаме хӀама тоаденна хилча дика хет сона, доахане хӀама тоаденна хилча дика хет сона, маьждига хьал дика хилча сона дика хет шоана, вежарий. Кхеташ, хьажал, тахан дукха долаш дола хӀамаш дий хьона тахан. Уж хӀамаш нахага хьал тахан, аз сайна дехача мичад из дий, аз нахага хьадехаш, хӀамаш дукха, хӀамаш моттигаш яьй, вежарий. Хьажал тахан, тӀаккха из вайна массане, из вай дог лазаш ца хуле, цу цаӀ дӀагӀертар гӀулакх хургдац хьона. Цу цаӀ дӀагӀертар цу гӀулакх хургдац хьона. Вай массаварг из, вай везаш веце нагахь, цу цаӀ дӀагӀертар гӀулакх хургдац. Цхьабакъда аз сай болх латтача хана, Дала сай кхоана къематдийнахьа хоаттаргдолаш дола хӀамаш, сай низ ма кхоачча, хьакхоачашде хьожаргва со. Сай низ ма кхоачча, хьакхоачашде хьожаргва со, шун хьакъ дӀадала. Сай аьттув болча тӀа, хӀана дац, хӀана Дала суннат мишта ладий, дилла дац, а лаьтта бу, сигала лаьтта хьакъ дац, суннат алта ма яц. ТӀаккха цудухьа Дала суннат дилла дац. Хьажал вай моттиг яр вай дӀайолаяь, маьждиг де. Маьждиг де дӀайолаяь вай моттиг яр вай. ХӀана, хьажал, тахан вай маьждиг ийккха да, вай воча хьавотта моттиг яц, ер гордий хила деза, массанена чам болаш, из маьждиг яр вай дӀадоладаь. ДӀадоладича, цхьацца нах духьал болаш моттигаш. Да, стоянка лаьтта, из лаьтта цунца, бакъдар, Совти Мухьаммада даьча гӀулакха, даьча цунгара даьннача берката, бакъдар, дика деций, из лаьтта хьакарадийрзар маьждиг яр. Ну, аз хьадӀаяхача, хьа, может, тӀехьа фу хургда хац, бакъдар аьлча, но цхьабакъда сона хетаргахьа, из мо лаьтта нийсденна, укх городе бахача наха маьждиг дергдац бакъда шу. ХӀана яхар вай аз? Укхаза мел дола Ӏилайкаш бехка ба. Ког Ӏооттабича, хьавал воц лаьтта. Ӏилайкаш ког Ӏооттабича, лаьтта хьавал. Уж шоана хов сона чу дика. Аз шоана дӀаалац. Цудухьа хьажал тӀаккха цига духьал баьннача наха, Назранера саг ва, ахча долаш саг ва, шортига царгара кхо кусок лаьтта яр хьалха. 3 миллиона 100 тысяч ахча хьаийцар царгара. Аз маьждиге яь делаш ду хьаэцар я. ТӀаккха хӀанз ахча денна ма дий, аьнна, чакхе ва довха яхаш, вай юрта дӀахоадаь яхаш цхьа саг. Юрта дӀахоадаь, е совча къаракъ буккуш. ХӀаьта аз яхаш, тӀаккха цо улаьтта, Далла сона хӀама лургья яхаш, аьнна, из моттиг яьй цо цига чу хоза, аьнна. Траншея яьккха, кирпишки Ӏа яьккха, аьнна, со воккха болх беш воалл, аьнна. ХӀаьта вай. Хьажал тӀаккха цо улаьтта, тӀаккха, бакъдар аьлча, дийца хьажал, вайна администрацес каьхат хьаденнад цу лаьтта. Бокъо вайга цхьа Даьла лахетам, алхьамдулиллахӀ. ХӀаьта хӀанз кховсийта да цо даггара заявлени, цо из ца латташ моттиг яц. Прокуратуре, из яц моттиг яц, кхоадер аьлча, суде, из ца кхоачаш моттиг яц. Хьаболда хьажал, аз кхоачаш дезий, сона гӀо де деза оаш. Нагахь аз дезаш дале маьждиг. Цудухьа хьал, вайца долаш дола хӀама дий хьал, соца, юртаца да шоана цун хӀама, соца хӀама дац шоана сага. Сона деза шоана, Даьла воккха ва, сона деза ма деза царна. Со укхаза латташ хьа моттиг йолаш ма йий сона, еций? Йоацаш хьа со цхьайца хьа даьлча хьабича укхаза моттиг корайоагӀаргья сона шоана. КорайоагӀаргья, сона деза шоана маьждиг. Даьла хьа деза. ВаллахӀи, биллахӀи, сона деза ма деза. Вайна деза, хӀара деза, вайна деза, вай берашта деза, вай дезала деза. ХӀа, де Ӏомаде, вайна насак хьакъ деза, Даьла хьа. ЛерхӀа маьждиг хургдолаш. Хьаьша воагӀий, Дала къематдийнахьа хьаьша ма воагӀа вайца. Кхетаче, со гӀулакх, сона Аллахь абсолютно массане хетар хургда шоана, Даьла хьа. Ший гӀулакха лелаш ва, со ва сай гӀулакха лелаш. А сай гӀулакха нерваш жай жахсун, сай гӀулакха хьай Даьла хьа. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Цига хьа мел дола ахча, хӀама, цу чу, ай, бийсан кхоадер, со хьавоагӀа, аз отчёт лургья шоана. Бийсан кхоадер, со хьавоагӀа, хьавоагӀа, аз цу чу хьа мел дола хӀама, мел лелаш дола хӀама, шоана отчёт лургья шоана, болх ма бе аз. Кхетий шо, вежарий? Со абсолютно цига хӀама дийвац, аз сай нерваш чу ваьжа вахча, цу нахаца кхувсаш. Цу нахаца кхувсаш. ХӀана, хьалохаш, хьал аз бакъдар аьлча, дийца хӀама, цу гӀулакха чӀоагӀа къахьийгар шин саг, аз баркал аргда царна сайгара. Юлой Мухажира чӀоагӀа гӀулакх дар цу гӀулакха. Юлой Мухажир, начальник милиции, цо чӀоагӀа гӀулакх дар, баркал яхаш юрта цӀерах цу Мухажира. Додо Ахьмад ва, цо бакъдар аьлча чӀоагӀа къахьийгар, лаьтта цар кара ца дахийтараш, цунна баркал яхаш юрта цӀерах, вежарий. Цудухьа хьажал, тӀаккха цар фу даьд аьлча, уж хӀама дӀаяхар, лаьтта вайна хьа а денна, каьхат хьаденначул тӀехьагӀа, Ӏаьдало хьатӀабу, трактор дӀаяха ма аьннадехьа, из ЖКХ зӀамсаг вий, из лот дӀавига хӀамаш къестадаьд цар. Сона хьахайта дац цар, бакъдар аьлча, администраци сона хьахайта дац, бакъдар, уж дӀаяха вола блоке хӀамаш дӀаяха саг вий, цига чу эккхаьчул тӀехьагӀа. Уж блокаш дӀаяха вола саг дӀавига къеставаьв цар. ТӀаккха цу сага тӀагӀолла деза вай даьнна хет сона. Юртаца да шоана цун хӀама. Юртаца да цун хӀама, вайца да цун хӀама. Массанеца да цун хӀама, хӀара цӀенца да цун хӀама, долаш да хӀама, цун хӀама, цу цхьаннеца дац цун хӀама. Цун хӀама вайца хӀаранечунца да шоана, вежарий. ХӀаьта, цун къахьегаш да шоана даггара, Дала мукъалахь, маьждиг хьаде хьалтур, туркий мехка. ДӀаяхьа размераш вайна хьакхаьчар проект я, вежарий. Март бетта хьаийккхаргья цар проект. Дала мукъалахь, Дала аьннадале, вай цхьацца вай лерхӀам, вай чакхдоале, Дала мукъалахь, туркий дӀаотта хьадайта нийят долаш да вай, вежарий. Къахьегаргда вай. Хьадой, цу хургда шоана, цу дой лаьтта дусаргда шоана, сона деза шоана. ВаллахӀи, биллахӀи, деза ма деза сона. Оаш хьа мел кхийна ахча дий, Даьла возал, Даьла воккха вар, цу чу дӀаязде, дӀадахаре, хьадахаре, шоана дӀалургдоацаш дац шоана. Хьа мел цига хьа мел денна дола ахча вайга дӀаязде долаш да шоана. ДӀадахар, дӀаийцар, дӀа мичахьа денна да, дӀа хьан ма ийцад, еррига сона отчёт йолаш я. Оаш бийсан кхоадеш хьалоттой, ду Къуръан Ӏаьдала, цу кулг Ӏаттала, присяга ийца йийца. Из ма Къуръан Ӏаьдала, цу кулг Ӏаттала. ВаллахӀи, биллахӀи, укх Даьла къаман. Укх ду со ма ийца дац аз, аз ду бу, аз шоана жоп луш. Ялла хьалу ду, со ши кхо яхача, вежарий. Цудухьа шоай Даьла душри хьал, дийналца мукъа гӀо де. Моральни мукъа поддержка де. Оаш де деза, шо дӀатӀакхаьчача цун муш метте. Эй, къонах, фу деш воагӀа? Даьла цӀа дехаш боахк, хьалал хьай ворда. Ала деза вай. Йиха вола тӀехьа дӀа ца долча, ала деза вай. Вай йиха вола дӀа, а тӀа ма тосу, вала жуна, цаӀ вала цига. Уж ца яхар, дӀатӀаваха. Дала харц хӀама да хьайола, нийса хӀама дац хьайола. Сона деза шоана, Даьла воккха ва, сона деза ма деза веший. Аз хӀанз а яхар, Даьла воккха ва, сона деза шоана. Ер вайна, ер шо раьза дер тоъ да вайна. Ажар, Даьла, тоъ да вайна. Сиха болх дӀакъайла, лаьтта дий, шоана дусаш шоана города. Кхийтарий шо веший? Хьажал, из йовхар ма дац. Хьа кхаъ ийцай, сона цар кхаъ ийца бий хац, е сона хьано фу ийцай хац. Хой нагахьа санна, сона оаш хьаьнга тешал дой, е укх Алихан кхаъ ма ийца цу лаьттара, оаш тешал дой, аз из саг дӀакхайкаргва, сайна ма бувцача сага хьаьнга. Ну, цхьабакъда йовха яхар пайда чу дий? Йовха яхар. А на месте преступления саг хьа ца лаьцача, тӀаккха Ӏийса пайхамара заман чу цхьа ваьлла ва хьамлаш деш. Хьамлаш деш ваьлла, яьнна йоах Ӏийса пайхамара, Ӏалайхи салату вассалам, хьамлаш деш, ду бе йоах, валлахӀи, лорд ма яц аз. КъинтӀера валлахӀи, яьнна йоах, ши бӀарг кхаршна. Хетар шу, хӀана, де хӀама чу ца, лицо ду буш. ВаллахӀи, де ма дац аз, яхар, фу да дусу сан. Бакъ во хьа, ши бӀарг кхаршна. Цу бӀаргдайна харц хӀама бӀаргдайна. Кхетий шо вежарий? Иштта хӀама да шоана. Дала нийса долда, Дала иман сагӀа долда. Дала шо барт цхьа вежарий, шоай Даьла душан Ӏаяхаш. Боккъала. ХӀай? Ва хӀара иттум шоана дӀадекъа бе яхаш, дем. Аз яхар дӀаяхар. ДӀаяхар, шоай Даьла душан Ӏаяхаш. ХӀама ян деш, со гӀо кулой дӀаяхар.